wabhala istatement uba zingcinga ezinhle. Haleluya. Amen. Yabona xa sithetha ingcinga sithetha ngento engabonakaliyo ngoba le bhodi iyabonakala ndithi. Amen. Xa sithetha nge-plans sithetha ngento engabhalwanga kanje. Haleluya. Amen. Nxa sithetha ngoThixo sithetha ngomntu ongabonakali kanje. Yes. Haleluya. Amen. Naxa mna ndithetha ngawe ungekho andithethi ngawe ubonakala kanje. Haleluya. That means ndikubhale ngaphakathi kunam. Cinga ngawo. Haleluya. Amen. So ingcinga ngenzani? Nalo uThixo akabonakali ngamehlo. Neengcinga zakhe azibonakali ngamehlo. Haleluya. Amen. So namhlanje into deep lesithetha ngayo. Haleluya. Lenqabileyo. Amen. So xa inqabe kangaka kufuneka siyazi uba izawufuna thina sihlaleni kuye. Haleluya. Iyafuna sinyamezele kuye. Haleluya. Ndimandikenza kwenye ivesi encinci before ndiqhubeke. Haleluya. Kodwa ivesi encinci endifuna kuyo yimizekeliso 4 verse 13. Imamele ithi abelela ekuyalweni ungawuyekeli ubugcine oko ngokuba ubombayo. Haleluya. Yabona if ufuna uhlala kwi-plan of God ithi le ndawo bambelela phi ekuyalweni ungawuyeki ubugcine ngoba intoni ubomako. Haleluya. Zikhona iziyalo ezibokuhlalwa kanjani uThixo siyazazi. Abosumela uPaulos wathi yabona Timothy into soyinikwe yingcini. Hallelujah. Efuna uba agcine angayekeleli ngoba intshumayelo besiswa kuPaulos zisiya kuTimothy ubomi bukaTimothy. UPaulos ebalisa ngabo mbalo kubani kuTimothy kanti laa nto inika uTimothy ntoni ubomi bakhe. Amen. So into nayo ubambe ugcine ngoba intoni ubomi bakhe. So into masiyenze ukuze kuzaliseke i-plan of God kukuba ke sibambe sigcine imfundiso zikaThixo. Amen. Haleluya. Singaziyeki. Haleluya. Singenzi nje. Singathi oba namhlanje qha sobe sone nje namhlanje qha. Haleluya. Siyazi uba uThixo wethu une-plan ngathi. Haleluya. Noba usathina sele yakhe i-plan kodwa uThixo une-plan ngathi. Haleluya. Noba usathana ngenza ntoni i-plan kaThixo ayizikwehlulwa i-attack kaSathane. Haleluya. Icebo likaThixo alehlulwa yintshukumo eyenziwe ngamadimoni. Haleluya. Makasongeni. Yabona uJoseph bekaphupha pha. Haleluya. Wacimba ubone iphupho walibalisa waphela kuloo ndawo. Haleluya. Angayazi uba laa nto ayiphuphile ichaza ntoni. Yabona ngabazali bakho uba ichaza ntoni. Yabona ngabakhulu bakho ichaza ntoni. Haleluya. Ngicela ukuxelela laa nto wayiphuphile uJoseph engelophupha but wayixelela ngantoni nge-plan of God ngempilo yakhe. Hallelujah. Haleluya. Amen. Wayemhlebela uThixo uba ndineengcinga. Amen. Amen. Wayemhlebela uThixo uba ndineplani ngawe Yosefu. Haleluya. Wavezele ephupheni intoni iplani yakhe. Amen. Amen. So into bangene engqondweni ukuthi ufile wakhuzwa i-plan of God. Hallelujah. Ngoba uplananga uba makufele ngqonyeni. Amen. Amen. Ithi bambi bamthatha abakhulu bakhe bathi yena ufile bamthengise bathatha iimpahla zakhe basisana wabo alutywaze ezilwanyana zasendle. Yabe iplani kaThixo imile. Into engafanga uYosefu. Haleluya. Amen. Amthatha uMamidiyani amsa kwenye ilizwe angalaziyo wafika waphila phaa ugcinwe yintoni i-plan of God. Yes, man. Haleluya. Amen. Afikayo phaa ufana kaFaro wamrhalela. Haleluya. Kanti akaboni Yosefu ubona ntoni i-plan of God. Yes, man. Haleluya. Amen. Ini babhili uYosefu waqala ushiya impahla zakhe. Haleluya. Waqala uba ngabana sijazi. Haleluya. Ubaleka ne-plan of God. Haleluya. Akabaleka uba abe ngonokwenzayo but ubaleka nantoni
yathini. Amen. Amen. Akafi umuntu uThixo aneplani ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Kungafika izigulo but iplani kaThixo ikhona iphilisa. Amen. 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 Kungafika uthaba lizomthabalalisa iplani kaThixo ibamba. Hallelujah. Amen. If you are touching yourself, wakhala ntombi wathi urepile. Amen. Xa fika entombeni phaya wamane enkalula amaphupha wagcina entombeni waphila. Hallelujah. Wanomoma entombeni. Hallelujah. Akafa entombeni. Hallelujah. Ugciniwe ugcine plan of God. Yes. Hallelujah. Amen. Abantu yafa entombeni. Abantu yaphela entombeni. Wahlala yourself phaya kanti ugciniwe iplan of God. Amen. Umhlambi yena wayengazi uba uThixo umlungisele into yoba abe yipresident yelalizwe. Into eyihleli yeyi-plan of God and wayengazi uba i-plan of God is to be the prime minister. Amen. Because yayingabhalanga uba uzobe prime minister. Hallelujah. So i-plan of God wena namhlanje asiyazi. Hallelujah. U-Esther wayengayazi iplani kaThixo ngaye. Kathini wathi umlungisa uMordecai kanti uMordecai ulungisele ntoni? I-plan of God ngo-Esther. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Indoda eyaxhonxa umnqamlezo eyayifuna uxhoma uMordecai yayingayazi i-plan of God. Hallelujah. Amen. Kanti uThixo uneplan ngoMordecai. Iplan kaMordecai makaqoqoshe alungise u-Esther azophatha amaHebrew. Jesus. I-plan of God. Hallelujah. Amen. uThixo baneplan ngawe wena uyazi ungayazi. uThixo baneplan ngawe ukulemeka kuyo ungasibi nesihlahla lakho ntoni likuphethele ntoni. Hallelujah. Amen. Mama ayifunda kakhulu. Uyazi uThixo wake waneplani eyene nguThixo kanti uplane ngoMephibosheth. Hallelujah. uDavide wazibona egcwele amandla enceba kule ndawo. Amen. Amen. Okanye emqhubayo ibeni mkhombe kule ndawo. Hallelujah. Ethi ngifuna ukwazinzeka. Hallelujah. Kanti uThixo uneplani kaDavide. Iplani yakhe kunoMephibosheth ongazaziyo yoba uyozophuma nini elodibhare. I-plan of God yamlanda uMephibosheth. uMephibosheth wayengazi uba ngenye ilanga yena uyozahlala etafuleni neenkosi zodwa. Ahlala etafuleni angabonakali noba kanenyawo. Anxityiswe into zasemrhulumenteni komkhulu. Hallelujah. Yakazo ephila elodibhare wayengayazi i-plan of God. Amen. Mna nawe namhlanje silapha. uThixo uthi kuthi uneplani ngathi. Hallelujah. Amen. Umhlawumbi namhlanje unalantyonyombeni. Wow, so is very mercy. Hallelujah. Amen. Jesus. Mhlawumbi namhlanje uhamba ngeteksi. Suhamba private jet zakho ngoba kaloku kune-plan of God. Amen. Babile kunonye ufaka kuTestament entsha about igama lakho The Rock uPetros. Amen. Ibabela mfoba wafaka bona etrongweni wabasa wendawo abathela wendawo wahlala pha kunjalo zange kubekho bhayibhile ebhaliweyo uba wathandaza. Amen. Ayithi ibhayibhile. Amen. uPawulos noSilas bona bathandaza badumise. Yena zange afike athandaze adumise. Waqonda uba kuphelile ngaye ngoba ngene etrongweni. Amen. Abasifuna bathandaza. uThixo wakhumbula ntoni? Iplani yakhe anayo uPetros. Jesus. Amen. Hallelujah. Umthandazo
wathatha sakho abazalwane wakhulula uPetros ephika etrongweni. uPetros kakhulu umthandazo kudala abantu bathandazela wakhula yibona impilweni of God. Amen. So uthi kunoni une-plans ngathi. Amen. Iplani yakhe yomaphumelela. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Amen. Uthi une-plan ngathi. Amen. Iplani yakhe yomathini masiphumelele. Andiyazi uba wena ucinga ntoni ngawe. Mna ndisakula mvulo namhlanje ndizokuxelela ngeplan ekaThixo ngawe. Hallelujah. Haleluya. Ohamba uyona phaya etomba le inqanawe ndizayamba ndithunywe khona bandikhwele le